Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 12, a neu 38 pan 44 ciang. Jesu in thu a hilh laitakin Lai Siangtho siamte panin na kikem un. Amaute in puantual silhin a vak kawikawi nuam uh a, vanzuakna munte ah pi bawlin hopih ding utin, kikhopna inn sunga tawkhom thupi pente ah tu nuamin, nekkhawm pawite sungah zong a kithupi bawlna munte ah a tu nuam uh hi. Amaute in meigongte neihsa ne mang uh a, kineihkhem in sauvei pipi thu a ngen uh hi. Tua bang mite in mawhsakna lianzaw a thuak ding uh hi, a ci hi. Tua laitakin sumpi khiatna mun mai-ah Jesu tu-in mihonpite in biakinnpi sumkholna sunga amau sum a khiat uh a en hi. Sumhau mi tampite in sum tampipi a khia uh hi. Ahi zongin meigong nupi khat hong pai a, penny pek khat tawh a kikim dangka santang nih a khia hi. Tua ciangin Jesu in a nungzuite sam a, ken a man takpi kong genin ah, hih a zawng meigong nu in midang teng khempeuh sangin sumkholna ah tam a khiazaw hi. Bang hang hiam cihleh amaute in a sumval lak panun a khia uh ahi hi. Bang hang hiam cihleh amaute in a sumval lak panun a khia uh ahi hi. Tua numei ahileh zawng napi-in ama kivakna ding sit nei loin a nek khempeuh. Bang hang hiam cihleh amaute in a sumval lak panun a khia uh ahi hi. Tua numei ahileh zawng napi-in ama kivakna ding sit nei loin a neih khempeuh a khia ahi hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.